Isicathamiya Art Center kwenzeka yonke into, ndibona ii-paintings apha, ndibona imithungo. Khawutsho ke mama, kwenzeka ntoni apha kanye khanicacisele. Siyathunga, siyahlohla, ya ndiyibona, siyadizayina impahla, sinobukrwele apha, jewelry, ya siyanitha. Ayikho into esingayenziyo apha, recycling yonke into ilapha. Siyasetyenzwa. So ke i-challenge eniyibonayo nina njengabantu abasebenza apha e-art center, zintoni eniqonda uba into yoba ndingancedakala kazinokwenzeka? Apha esenta okokuqala sisoloko sikhala ngee-trainings. Siyazifuna ukwenzela uba umsebenzi wethu ube kwizinga eliphezulu elizawunyusa i-art center le ukuthi igqame apha e-Eastern Cape. Ya Kweli phondo laseMpuma Koloni zii-trainings into yokuqala esiyinqwenelayo. Ngokwemisebenzi esenenzile, yintoni enye enicingayo into yoba ngaske niyenzelwe ke ngoku? Kule seyikhona imisebenzi seniyenzile, ndiyabona kukho ii-jewelleries apha, ndiyazibona apha ekoneni zintle. So for i-marketing yonke yintoni into enicingayo uba ngaske ibe ke urhulumente abe uyanenzela? Apha siyanqwena okokubana sikhe ngelinye ixesha sibizelwe ii-tourists zizotyala imali, kuba siyasokola kumcimbi we-material. Alright. Umsebenzi wona ubheka phambili, kodwa sifuna ii-tourists zizotyala imali. Sephendula. Ndibona i-painting yintoni le artwork le, kuthiwa zintoni zona ezi? Lena i-art le bathi yi-relief printing. Yeah, okay. Anayo visual arts. Alright. Phantsi visual arts sino-fine art. Okay. Osuka from le art kuthiwa yi-applied art. Alright. So ke into eyenzeke apha siqala sisenza i-sketch. Okay. Apho uqinisekisa khona nge-composition, le nto kuthiwa yi-composition ye-artwork. Ugqiba kwakho usketsha kwakho, kulapho khona ke ngoku ujonga khona i-design yayo uba i-composition yayo iyawekha na. Alright. Then uqinisekise ke ngoku ukuthi udecide nge-format ozokuyisebenzisa. Okay. Nge-size, then udecide ke ngoku nangale nto sithi yi-theme ye-artwork, ithetha ukuthini i-artwork yona itself, i-composition yakho. From there, that's where ke ngoku uyitransfera kule nto kuthiwa yi-wood cut, inje ke le nto kuthiwa yi-wood block. Apho uyitransfera khona i-image yakho, usebenzise le nto kuthiwa xa siyibiza zii-carving tools, ukukhatha i-image yakho apho urimuva khona ezi ndawo zimhlophe khona ukuze kuvele i-structure se-image, kushiyeke ezi ndawo zimnyama. Ezi zizawuncedisana nawe ke ngoku uma wenza laa nto kuthiwa yi-printing, usebenzisa i-printing presser. Okay. Apho ke ngoku uthi xa ugqibile ukhava kule block, uaplaye i-ink. Sinento kuthiwa yi-roller ke, i-ink yakhona imnyama njengale, kodwa lena ke yile kuthiwa yi-acrylic ink. Siyiqaba khona ukuze udrowele phezu kwayo i-image yakho moyitransfera. Ndinazo ke nezinye ii-tools apha endizisebenzisayo ezinjengezi, staple gun. Ndisisebenzisa kakhulu uma ndidibanisa khona i-framework yam, apho khona funeke i-artwork yakho ibe nje. Xa inje ke kuthiwa yi-exhibition ready, ikulungele into uba ingayoxhonywa nakweyiphi na i-art gallery okanye i-museum, and i-ready for i-market ngoku ma inje. Funeke i-product yakho ke iconvince, ingabi nezinto ezikrokisayo, iikona zayo zibe straight, i-measuring yakho ibe straight, i-alignment yakho ibe straight. So ke siye kulaa nto, xa isuka apha iya kulaa nto kuthiwa yi-presentation ye-artwork, whereby uzawudicayida ke ngoku apho kwispace ukuba uzayixhoma kanjani. Is it mhlawumbi on the eye level or on the what you call on the bed view, whereby mhlawumbi i-artwork uyijonga ingathi isezantsi, but kulapho khona funeke uqale khona ustadishe i-venue yakho apho uzokuyixhoma khona. Ithi ke ngoku laa nto leyana njengoba zinje ke zisuka from kuloo printing press ke ngoku ziprintwe kweli phepha kuthiwa yiFabriano. IFabriano ke lela phepha lingenayo i-acid.
xa ndithi lingenayo i-ICT which means liphepha elilastayo because khona la maphepha sithi zi-cartridge ane-acid la ufumaniseka uba xa uprinte kulo mhlawumbi ine-space of inyanga mhlawumbi iphepha liyashwabana lisedongeni ibhange i-artwork ingaveli. Leli sithi lifabriano, very expensive paper. Apho ke i-drawing yakho ikwazi ulasta more than 10 years after uyithengile. So sithi ke ngoku apha ezi zi-exhibition ready, so ndibhizi ke ngoku ndilungisa lo msebenzi lubheka eDakawa eGrahamstown. Okay. Artist ngicela uzi-introduce that abantu bazowazi lo msebenzi bangu le artist yenze le artwork and then ufumaneka kanjani phi? Le artist yenza le artwork nguWandile uNhlanganiso, i-artist yaseMatatiyela. Iqale ke ukuba kule industry ye-art 8 years back. Ndiqala ndikumhlaba wase-Cape Town apho ndiye ndadiscoverisha khona italente yam, ndayithatha ke ngoku from being self-taught ndayifundela up to i-BTech degree. I-BTech degree yam ke bendiyigqiba apha ku-2014. I-final exhibition yam ibise-N Bryan kule gallery kuthiwa yi-N Bryan, but ke I've been exhibiting in Grahamstown for over 3 years now as an artist, not as a student. But ke i-art yam ngoku igxile based kule nto kuthiwa yi-relief printing. So ndiyi-artist e-based kwi-relief printing, although ndiye nda-exposed ke ngoku kuzo zonke la macandelo, kwi-ceramics, kwi-printing, kwi-drawing, kwi-painting, but ngoku ndadicide ke ngoku mandiphaa kulo mgangatho kuthiwa yi-BTech degree mandenze i-woodcut. That's why ke ngoku ndicinga uba mhlawumbi in the next 2 years ndizabe ndisenza ii-masters based kule woodcut. Ndiyilo artist ke ngoku, ndilapha eGompo Art Center. Inkosi.